Al-Ghazali, baa caro kalian manyambah Tuhan? Kaifa ta'budu man lam ta'rif? Baa caro kalian baibadah manyambah Tuhan, nan kalian ndak tahu dengan sifatnyo, ndak tahu sifat yang wajib, yang mustahil, yang harus bagi? Jan-jan dalam kalian baribadah manyambah Tuhan tu, nan ndak Tuhan, takecekan Tuhan, atau tayakini sabagai Tuhan, faja'alnahu haba'an mansura. Kok co itu kalian baribadah, kato Imam Ghazali, lah ka jadi ampo tabang samo ibadah kalian, ndak ado paedahnyo, ndak ado manfaatnyo samo sakali. Tu makonyo pernah, yaitunyo katiko tanyo para sahabat, "Apokah amal yang afdal, ya Rasulullah?" Kato Nabi, "Al-ilmu billah." Sampai tigo kali diulang-ulang, dan al-ilmu billah, berilmu dengan Allah. Karena berilmu dengan Allah, dengan sedikitnya beribadah serta dengan ilmu, bermanfaat. Tapi urang tu banyak ibadah, tapi jahil tentang Allah, ndak ado manfaatnyo. Hadis ko bukan untuk manapikan amal. Jadi kok cak itu ndak paralu bana baramal, ndak cak itu mukasuik, jan salah pangartian. Nah, tangah kan ko salah punta, kan? Kok cak iko kaji nan paralu, Pak, ndak paralu bana baramal, ndak cak itu mukasuik. Nah, ko jan salah panarimonyo. Nah, itu manunjukkan katinggian ilmu daripado amal, bukan manapikan amal. Kalau manapikan amal sampai manganggap ndak wajib, kafir dek nyo nah. Itu kaji tadi. Duo awak, nah, kafir yang kufur i'tiqadi. Jadi kayakin awak ndak wajib, suatu nan lah sapakaik ulama mangecek wajibnyo. Nan sapakaik jo sumbayang lah, puaso, zakat, haji. Lah kan sapakaik ulama ngecek wajib sadoalah. Awak ngecek ndak wajib. Sia ngecek wajib tu? Tu ulama-ulama tu ngecek wajib macam tu. Ado yang seperti itu lah murtad urang tu. Sekalipun nyo taek nampak sabananyo ado, sumbayang nyo ndak tingga dah. Tapi ndak jadi kayakinan dek nyo dah. Tu nan parentah-parentah wajib, tu nan manyanggah kaedah. Yo murtad dek nyo, kufur dek nyo. Urang tidak mangarajokan parentah yang wajib, belum tantu kafir. Fasik namonyo, doso gadang. Tapi manyanggah parentah yang wajib, kafir dek nyo. Urang mangarajo larangan haram belum tantu kafir lai. Tapi sampai mambuliahkan yang haram, manghalalkan yang haram, kafir dek nyo. Itu tabeda tu maknanyo. Nah, mambuliahkan yang haram, ndak mamandak bahan yang haram, kan mambuliahan namo tu kan. Tapi urang jatuh pada perbuatan haram, belum tantu kafirnyo dek lai. Tapi kalau lah mambuliahkan, mandak bahan, manghalalkan, lah sapakaik ulama mangatonyo haram. Nah, contoh saminum nan kareh tu, kok sakatiak ndak baa, ka ubek aja. Kalau menghalalkan yang diharamkan, ijma ulama mengharamkannyo. Oh, ngecek ndak baa. Dan iko tanpa kito sadari, kadang sahari-hari bisa awak jatuh seperti contoh lah, seperti bagonjang, tu ndak doso kacik, doso gadang. Bahkan tu saudara labiah barat 70 kali barzina. Tu hadis seperti itu. Awak ngecek nan iyo, raso dak kanai lah, dak ka baa lah, raso. Kan awak se ngecek ndak baa. Nanti, itu kan sering terjadi tu. Kan awak ngecek ndak baa, raso ndak baa lah, raso dak kan. Sampai kan awak iyo nak ngecek. Iko ko tambah dengan kejahilan awak. Tu makonyo dengan kejahilan dan kebodohan manusia tu, awak tanpa sadar bisa jatuh pada murtad ni. Itu mako, entah Tuhan mangecek, ma ndak samo urang bailmu jo urang ndak bailmu, dah kato Tuhan. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apokoh samo, cek kenalah. Adakah samo orang yang berilmu dengan ndak berilmu? Tu namo hal tu kan istifham ingkari namo tu. Seolah tanyo, tapi sabananyo mengingkari, ndak samo, itu intinya. Ndak samo tu orang berilmu dengan ndak ilmu, ndak samo dah. Nan jaleh sah, untuk bisa maliro jatuah ka doso ndak tabedan. Baa caronyo, baa nyamonyo deh. Dalam bertaubat sajolah. Ko urang bertobat, tapi ndak berilmu. Bertobat jo berilmu. Ndak samo nilai taubatnyo kan. Ko urang sumbayang ampek rakaat berilmu, ko urang sumbayang ndak ado ilmu, sumbayang samo ampek rakaat, ndak samo nilainyo. Ndak samo deh. Ko urang sumbayang mangarati dinyo, syaratnyo tantu dinyo. Rukun jaleh, nan batal tau dinyo. Baa dek kotong kusuik, ria tabeda lah dinyo. Aku lah sumbayang lah, samo-samo ampek rakaat lah sumbayang. Samo? Ndak. Mako Tuhan ngatokan, "Hal yastawi, apokah kalian sangaik samo?" Urang bailmu ndak samo doh. Sampai-sampai untuak mamaliharo diri daripado jatuah ka wadah murtad tadi tu, ko lah salah satu fungsinyo ilmu tadi. Tapi kalau dengan tidak berilmu, wak bisa-bisa parkataan awak bak Ustaz Misro tadi, bisa jatuah ka dalam murtad yang awak ndak sadar. Eh, kok baitu, Bang? Awak kan ndak tahu, ndak murah bana, mau bisa lapeh surga sabananyo. Dia ndak tahu, Ustaz. Bisa banyak masuk surga, mau mintak maneh sadolah ko nanti. Kok ndak tahu, ndak bahas. Ndak, manusia kan kita tadi kan barela, kok ndak tahu kan ndak bahas, ndak tahu kan ndak tahu. Jahil manusia ko ado dengan sebab sio-sionyo. Dan tu ndak lapeh. Kecuali kejahilan manusia memang ndak tersentuh atau belum sempat nyo baraja Islam lai. Atau memang ndak terjangkau nyo dek Islam. Ah, ndak terjangkau, memang ndak daerah tu ndak dikenal, ndak tahu soal agama Islam, ndak tahu suatonyo. Kok ini mah daerah agak. Mako parentah sa mulai sa daripado aia langsung parentah baraja sampai sa mati kan. Cuma kan awak nan salah baraja tu, awak dipelajari dulu. Lah, angok-angok baru baraja kau mati kan cito ni. Salamo ko kan awak pelajari, ndak, awak ndak di siko sabahagian urang, kalau siko kalau baraja kan. Ah, lah ka mati lah baru takana di bawah raja. Lidahnyo ndak amuah dibacoan lai. Mampangana ndak amuah ditumpuangkan lai. Masih mujua je lah iduiknyo. Masih mujua. Lah, sampai tobat daripado ndak baraja, yo barajanyo. Walaupun ndak dapek samo sakali, itu sajo. Bicara tu manusia ndak dapek, makonyo, waktu sari pakan dulu kan sampai dalam surat Al-An'am, dalam surat Al-A'raf tadi. Nan ayat 71, 79, ayat 171. Di balakangnyo, "An taqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin." Parjanjian manusia dalam ruh alastu birabbikum tu kan dia tunggu di akhirat nanti. Mako dimintak bana pangaku manusia, nak bisuak di akhirat, jan nanti manusia tu mangatokan, "Kami ndak tahu dah, kami lalai, kami disibukkan, kami di," ndak ado satu pun manusia tu nan bisa mangatokan elah tu bisuak di akhirat. Baitu kalalaian, kalalaian manusia ambiaknyo lalai. Mako Allah telah manyiapkan, mako Rasul kan berbeda-beda keadaannyo diutus. Ado nan kayo. Ado. Ado nan gilo panyakik. Ado nan, pokok ado nan susah iduiknyo. Ado, a gunonyo. Nak jan nanti kiro-kiro manusia ko elahnyo mungkin itu. Oh, mungkin diagiah arato berlimpah, karajaan basa sahinggo lah ibuk mauruih nagari se, mauruih urang banyak se, awak pamimpin. Nah, awak kayo. Ndak lapeh Nabi Sulaiman ka mambantah hujah mereka nanti. Kalau urang kini lah urang ni rakyatnyo. Nabi Sulaiman binatang-binatang rakyatnyo. Tapi ndak pernah disibukkan, ndak pernah dilalaikan oleh itu. Kalau kakayaannyo tu ndak tangguang lah Nabi Sulaiman tu, ndak ado tandiang sampai kini lai. Di man, ati kan dapek lapeh manusia ka an, taruahlah mungkin, yo baa den ka tahu jo Engkau, Tuhan. Bilo den karaja, Engkau agiah den nikmat nan harato den sagalo, lah abih den mauruih tu, Tuhan. Lalu mauruih rakyat nan banyak dah lai. Nabi Sulaiman ka mambantah hujah mereka. Yo, baa gilo den sakik panjang, ndak lo apo, balensa, lo tu balensa. Nabi Ayub. Ha. Sampai ndak ado ndak dimakan ulek dalam riwayat mangatokan seperti itu. Ndak lapeh dah. Masalah susah hidup, Nabi Isa alaihissalam sampai pun makan di daun kayu perlu Nabi Isa. Dia artinyo satiok elah nan ka mungkin dikamungkoan dek manusia. Oh, rancak Nabi Yusuf tu. Ah, kiro-kiro nan mambuek manusia ko sahinggo nan mambueknyo lalai dek itu tu. Ndak bisa hujah tu dikamungkokan bisuak di akhirat tu. Oh, dilalaikan dek arato balimpah, dek pangkek tinggi. Ndak ka lapeh manusia ka diringankan di akhirat nanti, ndak ado. Jadi, caliak syukur sakali syukur kito nan lai bisa maluangkan. Yo, mangaji kan ndak mesti pokoknyo bisa maluangkan wakatu untuk hadir macam, ndak ado nikmat sagadang-gadang tu. Sabab bang kok jo tu bapak ni, kok dinantiin untuak baagamo wakatu ka taluang ndak kado dek manusia. Baa kok dia ndak mau ndak kado. Surang tani nyo kan, mangkok ranting ndak nampak se lai, kalam matoari. Tapi kok nampak se lai, kok tarang se lai, mungkin karajo se lai. Mati tadi. Baitu nanti manusia kan. Kok dapek untuak karajo hari, 2 hari, 3 hari sudah, kini salasai kini indak. Lai ka mungkin kan? Itu untuak dunia manusia. Dibilokan nanti indak, kok indak diluangkan, memang indak ka ado. Jadi kalau untuak akhirat tu, kalau manusia ko indak bermujahadah, nyo berjuang untuak maluangkan tu, indak ka ado. Pado wakatu tu saketek lai. Bara saketek lai, 70 tahun kan saketek dah. Sahari di akhirat 1000 tahun. Apa 70 tahun sampai 100 tahun lai. 100 tahun tu sepersepuluh barunyo. Saketek lai. Bapandai-pandai nan pangguno wakatu saketek tu. Untuak nan kini di waktu itu je lai. Untuak nan ka dibawa isuak, waktu itu je bapandai-pandai ka urang mamaneknyo. Tapi kalau ndak pandai-pandai, yo rugi manusia di akhirat. Rugi tapi nan ndak ado ka bisa baliak lai. Nah, ado samalang itu. Apolagi kalau jahil manusia di bidang pokok, wah. Dek kalau katiko manusia jahil di bidang pokok syariat, asal syariat, asal syariat akidah, di bidang tauhid, di bidang keyakinan, kejahil manusia ko bisa bawa kafir. Tapi kalau ado urang bapaham ndak paralu bana dalam ngaji tauhid, kok ndak kayo tu, ndak mungkin sumbayang awak. Ado urang saparti itu. Yo, karano ado paham yang bakayakin, karano sifat tu tidak ado bagi mereka. Urang Mu'tazilah ndak bakayakin adonyo sifat Tuhan. Nah, secara lain lah, so. Nah, semua sepaham dengan Mu'tazilah, ndak ado sifat Tuhan. Ya. Ndak ado sifat Tuhan ni. Untuak apo dikaji? Awak lah tarjabak lah tu. Kalau Mu'tazilah memang yakin ndak ado sifat Tuhan. Tu baca rohnyo, Tuhan mandanga dengan zatnyo, Tuhan, kalau kan ndak seperti itu. Berkayakin kok adalah sifat do zat berbilang yang kadim aja. Zat kadim, sifat kadim, berbilang yang kadim, yang kadim ndak berbilang dek aja. Hujahnyo tapek pulo. Nah, kok tibo hujah seperti itu, jawab entah kan. Ndak jadi ilmu. Oh, be, tu berarti sasek kaji salamo iko kiro memang. Oh, nah batunyo. Makonyo tamasuak salah satu untuak urang bisa istiqamah itu, kuncinyo ilmu juo.